Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dzurriyyatihi wa ummatihil kiram. Khususan ila ruhi jami'i masyayikhina aina ma kanu, thumma khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab, anna Allah yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah, wa yu'id alaina min barakatihim, asrarihim, anwarihim, ulumihim, nafahatihim fid dini dunya wal akhirah. Anna Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqna iyyakum ittiba'as salihin, yarzuqna mahabbatahum, wa yatawaffana ala millatihim, wa yahsyurna bi zumratihim min ghairi sabiqati adzabin wala hisab. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-muallifu wa hukiya anna Syibli rahimahullahu ta'ala khadama arba'ami'ati ustadzin wa qala qara'tu 4000 haditsin tsumma ikhtartu minha haditsan wahida amiltu bihi wa khallaitu ma siwah li'anni ta'ammaltu fawajadtu khalasi wa najati fihi. Wa kana ilmul awwalina wal akhirin kulluhu mundarijan fih, faktafaitu bih. Diriwayatkan daripada Imam Syibli. Imam Syibli mengatakan, aku telah berkhadam, belajar kepada 400 guru. Kada sedikit 400 guru tuh. Mun urang SMP, SD, SMP, SMA aja belum tentu 400 gurunya. 400 guru nang bujur-bujur duduk di hadapan guru tuh. Dan aku, jar sidin, telah membaca sebanyak 4000 hadis. Lalu dari semua riwayat itu, jar sidin, aku memegang satu riwayat. Bukan sidin kada maamalkan nang lain, tetapi nang satu ini aku jadikan perhatian dan aku jadikan sebagai prinsip. Kenapa? Karena ujar sidin, aku memikirkan dan aku merenungkan, ternyata keselamatanku berada di dalam riwayat itu. Kalau riwayat itu bujur-bujur kujalankan. Dan ujar sidin, ilmu urang bahari dan urang yang akan datang, semuaan itu berkisar di riwayat itu. Bila urang tu handak selamat, inya kada bulih melewatkan riwayat ini. Maka ujar sidin, aku pun menganggap bahwa ini cukup menjadi prinsipku. Yang lain tetap dipakai, cuma prinsip yang dipegang erat ini. Apa dia? Beliau mengatakan riwayat yang berbunyi, "I'mal lidunyaka biqadri maqamika fiha." Silahkan kamu begawi, ya, untuk mencari dunia, silahkan aja. Sekedar seberapa kamu, berapa lama kamu akan tinggal di dalamnya. Pikirkan aja. Amun kira-kira kita bakal hidup sampai 800 tahun, cari dunia behimat sekira cukup untuk menjamin kita selama 800 tahun. Paham salah? Cari behimat. Behimat mencari duit supaya cukup sagan 800 tahun. Tapi kalau ujar sidin, kamu tinggal di dunia tidak selama itu, bepipikir aja sidin. Paham maksudnya lah? Wa'mal li akhiratika biqadri baqaika fiha. Dan silahkan kamu beramal untuk akhirat sekedar berapa lama kamu tinggal di sana. Kalau kamu merasa kira-kira di akhirat tuh bakal 2 tahun aja di situ, biar kada banyak gin bemodal, kada apa-apa. Mun kira-kira pacang 2 tahun aja di akhirat, kada usah behimat-himat gin. Amun pacang di dunia salawasan, bahimat cari di dunia supaya cukup untuk salawasan itu. Amun di akhirat kira-kira bakal di sana cuma satahun 2 tahun, kada usah tapi bahimat ja sidin baibadat. Kan bakal satahun 2 tahun jua di akhirat. Paham lah maksudnya ini? Amun kaya itu balik. Lamun kira-kira di dunia nang kada lawas, bapikir. Lamun di akhirat nang bakal kekal, bapikir. Diimbangkan. Ternyata gawian sahari lawan ibadat sahari, timbang pang. Gawian nang pacang kita hidup di dunia lawan ibadat nang pacang kita di akhirat. Lihat, selama ini timbang nang mana nang lebih kita perhatikan. Ujar Imam Syibli, itu nang jar sidin kupikirkan nih, ada riwayat ini. Lalu kemudian, "Wa'mal lillahi biqadri hajatika ilaih." Dan silahkan jar sidin ikam baamal karena Allah, sekedar hajatmu lawan Tuhan. Lamun kira-kira lawan Tuhan kada tapi bahajat, biar kada usah tapi baibadat, kada apa jua amun kira-kira kada bahajat lawan Tuhan. Mun urang tu handak maulah proposal, datang ke gubernur, datang ke wali kota, itu kan ngaran maulah proposal, bahimat mendatangi. Jaka kada kawa mendatangi pejabat di kantornya, cari di mana sidin ada nang waktu lapang. Hakun kita nang menunggu. Kam tunggui jar sidin, biasanya kita sembahyang magrib di anu, jam 5 datang sudah kita, karena kita ada hajat. Amun kita merasa ada hajat, ayo ai. Bujur-bujur ai baiki hubungan lawan orang nang kita hajati tadi. Tapi lamun merasa kadada hajat lawan sidin, kada usah ke situ, ngapa ke situ mauyuhi mun kadada hajat. Tapi kira-kira kita bahajat kah kada lawan Tuhan? Perlu kah kada lawan Tuhan? Amun merasa kada perlu lawan Tuhan, kada usah repot sidin, kada apa-apa jua, biar kada baamal, kada apa, kada perlu jua lawan Tuhan. Tapi lamun kira-kira perlu, bapikir. Ini kalau dipikir-pikir dahsyat riwayat ini. Lalu ujar sidin, "Wa'mal linnari biqadri sabrika alaiha." Kemudian bila hidup, jar sidin, tasarah ikam jar sidin begawi. Handak mabuk, minum aja. Handak bajudi, tarus aja. Pokoknya tasarah jar sidin, gawi aja apa nang kam handak gawi. Handak main bebinian, ayo. Handak bamabuk-mabukan, silahkan. Handak bajudi, silahkan. Sekedar seberapa mampu ikam berada dalam neraka. Amun kira-kira ikam taguh aja, kada apa-apa jua. Tarus aja ikam taguh jua. Kada apa-apa jua ikam masuk neraka, kada bakal marasa jua. Tapi lamun kira-kira ikam kada tahan, jar sidin, bapikir ai. Jangan neraka, iwak aja, lamunnya basah, jangan coba-coba handak dibuat dalam rijing nang panas. Karena banyu tu bisa melatik jadinya. Melepuh tangan gara-gara latikan tadi. Lamun lawan latikan membuat iwak jangan kaya itu nah, nah. Merasa iwak ni basah atau barang ni basah ada dimasukkan ke dalam rinjing. Nah, anu, kaya itu nah, nah, kada tapi wani jua. Itu gin bejas hujan, behelm, supaya kada kena kelatikan minyak. Lamun lawan minyak tu kira-kira masih kada tahan, jar sidin, mun kaya itu kada usah gin handak bapikir bamaksiat. Kacuali tahan. Amun marasa tahan aja di neraka taguh, bakaji ilmu taguh. Taguh api. Mabuk kah kada apa-apa jua. Paribasanya. Itu kan sindiran nih. Lamun kada tahan, ya sudah. Jangan menggawi sesuatu nang kira-kira maulah neraka, kan itu. Lamun kada bahajat, kada ada perlu lawan Tuhan, kada usah behimat memikirakan ibadat. Lamun parlu, bapikir. Amun ikam paham di sini riwayat ini, maka kada perlu dijabarkan terlalu panjang lebar lagi. Mun paham, mudahan ai paham. Udah jar Imam Ghazali, kada perlu dijabarkan, ya sudah ai, kada usah dijabarkan gin. Paham aja kalau barataan maksudnya nih. Ngerti kalau maksudnya lah? Jaka ada kuitan tu maanui anak, kuitan ni melarang anak tu menggawi itu. Ada kuitan tu kadang-kadang baucap, "Gawi ja ikam, cobai ja gawi. Gawi ja, cobai." Kalimat itu bukan nyuruh gawi. Cobai ikam handak tahu akibatnya, kan kaya itu bahasanya. Mun bapikir ai gawi kah kada. Eh, cobai ja, gawi ja, cobai ja. Kemudian, wa ta'ammal fi hikayatin ukhra, dan sekarang jar sidin pikirkanlah riwayat ini. Ini cerita menarik. Pikirakan ini cerita. Suatu hari Hatimul Asam, ada seorang yang bernama Hatim Al-Asam. Beliau ini dikatakan Luqmanul Hakim umat Nabi Muhammad. Bila umat Nabi Muhammad ni ada Luqmanul Hakim, ini Luqmanul Hakimnya. Artinya orang nang bijak. Kana min ashabi Syaqiqil Balkhi. Beliau ini adalah murid daripada Syaqiq Al-Balkhi. Fasa'alahu yauman, maka suatu hari Syaqiq Al-Balkhi, Syaqiqul Balkhi itu bertanya kepada Hatim Al-Asam. Ujar sidin, "Tim, sahabtani mundhu salasina sanah. Ikam telah menjadi muridku selama 30 tahun. Ma hasiluka fiha, apa nang ikam dapat belajar wan dihaku 30 tahun? 30 tahun nyawa jadi murid unda, apa nang ikam dapat?" Jadi ujar si murid, "Hassaltu thamaniya fawaida minal ilm." Ujar sidin, selama 30 tahun ulun umpat pian, ulun menyimpulkan delapan perkara. Itu aja. Lah 30 tahun belajar, lalu akhirnya menulis delapan kesimpulan selama belajar 30 tahun. Wa hiya takfini minhu li anni arju khalasi wa najati fiha. Ujar sidin, lapan kesimpulan ini cukup bagi aku dan aku mengharapkan mudahan aku selamat dengan kesimpulan yang aku buat ini. Ayo kita kerpek, kerpek apa kerpek itu? Kita lihat, kita teron, apa sih? Ayo kita contek apa kesimpulan tadi, apa tulisan sidin nang lapan kesimpulan nang 30 tahun kita belajar. Umur aja hanyar 30 lewat sedikit. Di sini 30 tahun belajarnya aja menulis kesimpulan. Ayo pang kita ambil kesimpulannya itu apa? Satu. Kesimpulan pertama, anni nadhartu ilal khalqi fara'aitu likullin minhum mahbuban wa ma'syuqan yuhibbuhu wa ya'syaquhu. Wa ba'du dzalikal mahbub yusahibuhu ila maradil maut, wa ba'duhu yusahibuhu ila syafiril qabr. Ujar sidin, satu ni kesimpulan pertama. Ini orang cerdas lah. Ujar sidin, nang pertama kesimpulan yang aku pegang, yang aku tangkap, ternyata setelah aku memperhatikan kehidupan di dunia ini, ternyata jar sidin setiap orang itu pasti akan mencari urang nang inya cintai. Pasti memiliki urang nang inya sayangi, kaytu kalo. Ujar bahasa urang bahari itu cintaan. Ya kah, Guru Sirat, bahari urang nyambat cintaan kah? Hah? Tahu lah cintaan? Urang bahari tu cintaan, jaka wahini pacar, kekasih, bini. Urang tu pasti ada nang disayanginya dalam hidup, kada bisa kadada. Laki sayang lawan bini, bini sayang lawan laki, dan seterusnya. Tetapi jar sidin, setelah aku perhatikan, ternyata pasangan itu berbeda-beda. Ada pasangan itu nang mangawani laki selama lakinya nyaman. Dan sebaliknya, ada jua lelaki mangawini bini selama bini nyaman, ada jua. Ya kurang lebih aja. Selama nyaman dikawani, begitu sakit ditinggalakan. Adalah nang kaitu. Naudzubillah min dzalik. Adalah nang kaitu. Ada di alam semesta ini, ada nang kaitu. Mengawani ketika nyaman, meninggalakan ketika sakit. Satu macamnya. Dua, ada jua jar sidin, ketika sakit, ekonomi, selama laki atau bini masih sehat, inya mengawani. Tapi begitu sudah sakit parah, inya meninggalkan. Ada kada di dunia ni, ketika pasangannya sakit parah, kada bisa baapa-apa, ditinggal, adalah? Ada jua. Ada nang sampai situ aja. Jadi sayang-sayangan di sananya tuh sebenarnya motivasinya apa gerang? Begitu karena sakit berat sedikit, nang satu meninggalkan nang lain. Ada nang kaya itu. Ada jua jar sidin sanggup inya mengawani ekonomi sakit. Sanggup mengawani ketika pasangannya sakit berat. Tapi paling mentok jar sidin ujung-ujungnya inya mengawani hanya sampai bibir kubur aja. Kadanya bungul nusia ngawani sampai dalam. Jaka nang dibayar tuh bubuhan pengajian, mengaji seminggu, itu gin mengaji di atas kubur, kadanya buhan mengaji di dalam. Coba kiau beberapa orang, kiaui sini nah, suruh berlima. Tapi ngaji di dalam, upahi 10 juta seikung, kada punya hakun. Biar di dalam tuh kada sama, di dalam tuh ulahkan ruang ganal, betutup. Tapi tetap ditutup tanah, tapi di dalam tuh diulahkan bagus. Kada buhannya hakun jua. Ujung ja buhannya malaikat kena datang. Kada ada orang hakun sampai ke dalam. Artinya jadi ternyata batas terakhir seseorang itu mengantar kekasihnya adalah sampai kubur. Lalu aku memikirakan, sedangkan ujian sebenarnya itu terjadi di dalam kubur. Akhirnya aku menyimpulkan, kalau begitu aku akan mencari kekasih nang mengawani sampai ke kubur. Mun kaitu caranya, ah sudah, lebih baik aku maasiki kekasih nang mengawani sampai kubur. Afdalu mahbubil mar'i ma yadkhulu ma'ahu fi qabrihi wa yu'nisuhu fihi. Adapun yang terbaik yang akan menemani ke dalam kubur dan akan menenangkan kita dalam kubur, ujar sidin, setelah aku cari, tidak ada sidin yang lebih daripada amal soleh yang kita kerjakan. Kalau Nabi jangan dikisahkan, Nabi itu jelas sudah. Tapi amal soleh kita bawa. Amal soleh bawa, artinya jangan jua pasangan menjadikan kita kada beribadat. Jangan jua pasangan menghalangi kita dari ibadat. Makanya Allah mewanti-wanti. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Jangan sampai harta, kekayaan, anak, bini, keluarga maulah lalai. Bulih ai sugih, bulih ai kawin, cuma jangan lalai gara-gara harta, gara-gara keluarga. Lawan keluarga lalu ibadat tebengkalai, jangan. Mencari duit ibadat tebengkalai, jangan. Naudzubillah min dzalik. Udah lah jar sidin, akhirnya aku memilih amal soleh aja nang kuhimati. Karena ini nang bakal mengawani aku di kubur. Litakuna sirajan fi qabri, supaya amal itu menjadi lampu dalam kuburku. Wa tu'nisuni fihi wa la tatrukuni farida. Oh, jadi wa tu'nisani fihi wa la tatrukani farida. Ai litakuna sirajan tadi. Wa tu'nisani fihi wa la tatrukani farida. Amal soleh itu akan menenangkan aku di kubur dan tidak akan meninggalkan aku sendiri. Nah, artinya sekarang jamaah ingat-ingat ai, lamun kira-kira pian hadir ke majelis ilmu dan di majelis ilmu itu menjadi modal kita, amun pacang mati, maka itu mengawani kita di kubur, maka itu dihimati. Lamun dengan bewirid, wirid bakal mengawani di kubur, itu dihimati. Lamun dengan sholawat, sholawat mengawani di kubur, itu dihimati. Lamun dengan cinta kepada orang-orang soleh, itu akan menemani di kubur, itu dihimati. Dan begitu seterusnya. Satu, dua. Ini ada berapa tadi jar sidin? Ada berapa kesimpulan? Kayaknya kada kita habisakan gin malam ini kedelapannya. Dicicil. Wal faidatus tsaniyah, dan yang kedua aja. Ra'aitul khalqa yaqtaduna ahwa'ahum. Ujar sidin, aku memperhatikan orang-orang itu kebanyakan selalu mereka mengikuti apa yang menjadi dorongan nafsunya. Wa yubadiruna ila muradati anfusihim, apa yang dikahandaki nafsunya langsung inya balakas handak memenuhi kehendak nafsu. Fata'ammaltu fi qaulihi ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Fatayaqqantu annal Qur'ana haqqun sadiqun. Fabadartu ila khilafi nafsi wa tasyammartu limujahadatiha wa ma matta'tuha bihawaha hatta irtadat li ta'atillahi ta'ala wanqadat laha. Ujar sidin, nafsuku selalu menyuruh aku nang macam-macam, nafsu, ujar nafsu, rami di situ, tulak gin ikam ke situ, rami orang konser. Tulak. Jar nafsu tu nah buhannya rami bekumpulan di situ nongkrong, tulak. Jar nafsu ayo nah, umpatinya terus kehendak nafsunya. Lalu aku sadari sin, ternyata Allah Ta'ala menyiapkan surga itu bagi orang yang mau melawan hawa nafsunya. Maka aku belajar sin untuk mulai melawan dorongan nafsuku. Maka aku pun berjuang untuk mematahkan dorongan nafsu nang kada tapi bermanfaat, apalagi nang berdosa, itu maginnya ai kada urusan lagi. Nang kada bermanfaat ditahannya. Sampai akhirnya nafsu itu menjadi tunduk dan inya tidak memiliki pilihan lain terkecuali ikut bila dibawa untuk taat lawan Tuhan. Karena nafsu itu bila kita lawan, kena betatarikan kita. Nafsu menarik untuk menahan kita jangan beramal, tetapi hati kecil kita menyuruh untuk beramal, betatarikan. Tapi bila sudah kebiasaan nafsu itu kita lawan, maka akhirnya nafsu itu akan menjadi mau tidak mau ikut kepada apa kehendak kita dalam ibadat dan amal tadi. Kita tiga aja lah, empat kita lanjutkan karena minggu akan datang. Wal faidatus tsalitsah, yang ketiga, inni ra'aitu kulla wahidin minan nasi yas'a fi jami' hutamid dunya summa yumsikuhu qabidan yadah. Fata'ammaltu fi qaulihi ta'ala, ma 'indakum yanfad wa ma 'indallahi baq. Fabadzaltu mahsuli minad dunya liwajhillah fafarraqtuhu bainal masakin liyakuna dzukhran li indallah. Ujar sidin, aku melihat setiap orang itu pasti akan berusaha untuk mengumpulakan harta. Kada salah jua sidin, termasuk kita. Setiap orang tuh kalau nya kawa aja duit tuh kumpulakan sebanyak-banyaknya, kaytu kalo. Karena survei membuktikan dasar nyaman sugih daripada susah. Nang kaytu kumpuli harta selama bisa, kumpulakan. Cuma jar sidin, yumsikuhu qabidan yadah. Cuma setelah inya pegang harta tadi, kagancangan mingkuti. Kagancangan. Lalu melepasnya ngalih. Fata'ammaltu fi qaulihi ta'ala, lalu aku sidin memikirakan firman Allah, ma 'indakum yanfad. Apa yang ada di sisi kamu pasti akan habis. Wa ma 'indallahi baq, dan apa yang di sisi Allah akan kekal. Ini kisahnya urang bahari. Bila ikam nang ai jar sidin basalamatan, bahari nang digadur tuh, bacaakan jar sidin nang ini, cuma jangan dibuka. Di dalam panci, baca supaya cukup sidin tamu berataan. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Jadi hibaknya itu nang diambil. Itu urang bahari. Cuma kalau dipikir-pikir secara anu, bujur jua pang. Nang ada di sisimu nang habis, di sisi Allah kada mau habis. Buktinya Nabi Muhammad ketika mengundang orang, kalau pian tulak ke Madinah, mudahan bahaji berataan, beumrah berataan. Kalau pian ke Madinah, itu pian akan melihat kena masjid. Beberapa masjid di tempat dulu terjadi perang Khandaq. Paritnya masih ada sebagian dan masjid-masjidnya pun masih ada. Cuma yang kada didatangi urang karena masjid tu pinggir jalan, itu pun urang jarang singgah. Padahal bagus singgah. Kadanya di pinggir jalan, kalaupun kada singgah urang lewat. Tapi ada satu tempat, sebenarnya kada jauh mulai situ, hitungannya paling anggaplah masjidnya di sini, wadahnya tu nang kaya di simpangan sini SMP 16, kada jauh lah. Anggaplah mulai sini ke SMP 16, cuma inya bamasuk gang sedikit. Di situ ada rumah yang bersejarah. Apa kisahnya? Dulu di situ adalah rumah daripada Sayyidina Jabir. Nya bis kada masuk pang, mobil biasa nang masuk. Atau bejalan batis. Inya masuk gangnya tu sedikit aja. Paling mulai gerbang Darul Fatani sampai ke lapangan bulu tangkis tu aja masuk sedikit aja. Sedikit aja masuknya. Parak banar lah. Cuma gang. Ada apa rumah Sayyidina Jabir di dalam situ? Dulu Sayyidina Jabir ini lawan bini sidin, ujar nang bini, "Bah, tolong pang pian undangi Nabi. Kita nyumbalih kambing, halus ja pang kasihan kambingnya. Nabi ini lagi di parit, maanu, memecah batu, mencangkul tanah." Ujar nang bini, "Undangi Nabi, padahi Nabi, kiau satu dua orang mangawani sidin, undangi makanan, ulun maulahakan kambing, sup kambing," jar bahasa kita. Cuma ingati balah, bisiki Nabi, silahkan sidin membawa satu, dua, tiga orang mangawani sidin. "Iya," jar Jabir. Datang ai. "Ya Rasulullah," jar. "Ayo, pian ke rumah ulun. Bini ulun bamasak kambing. Ayo kita makanan. Pian bawa ha beberapa orang," gitu nah. Maksudnya paham beberapa orang. Sekalinya Nabi naik ke atas, mulai parit langsung Nabi bepender. Ujar Nabi, "Kepada semua sahabatku nang begawi, kita di sini diundang Jabir." Urangnya beribu. Sayyidina Jabir melihat pucat muha. Beribu urangnya, ujar Nabi, "Ayo kita ke rumah Jabir." Sayyidina Jabir, "Ulun bedahulu lah." "Bedahulu," jar Nabi, "ikam. Kira sesaat lagi kami datangan." Begitu sampai rumah, iya, ding, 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 ya. Apa ujar nang bini? "Anu, kayapa kita nih," jar. "Nabi Muhammad baundang urang barataan. Nabi maundang barataan." Bediam nang bini. Ah, ini bagusnya bini solehah. Pintar, cerdas. Ujar nang bini, "Amun Nabi maundang barataan, padahal Nabi tu tahu kita ni kaya apa. Kada mungkin Nabi ni mamikirakan kita ni bamasak banyak. Bila Nabi maundang barataan, biar aja Nabi tu bisa aja sidin maurus. Biar aja sidin, kita tu santai aja. Nabi nang maundang, Nabi nang tanggung jawab." Datanglah Nabi. Begitu sampai, jar Nabi, "Mana Jabir?" "Tuh, ya Rasulullah, di dalam. Ada wadahnya nang halus," jar. Artinya nang halus tu kan kada banyak. Itu nah wadahnya nang halus. "Ayo sudah," jar Nabi. Datanglah Nabi. Cuma Nabi memang pesan kepada Sayyidina Jabir, jar Nabi, "Wahai Jabir, ikam bulik dahulu ke rumah, cuma pesanku jadi jangan dibuka wadahnya. Jangan dibuka wadahnya itu sampai aku datang." Nggih. Nah, bagi makanya sampai ujar Nabi, "Ding," jar Nabi, "jangan dibuka wadahnya." Nah, ujar nang bini, "Mun Nabi nyuruh kaya itu, berarti sidin maurusinya." Datanglah Nabi. Begitu Nabi datang, satu persatu dari ribuan orang ini, satu persatu datang dan Nabi nang menuangkan. Sampai kanyang nang beribu itu, lalu Nabi kemudian menyuruh Sayyidina Jabir dan bini dan anak makanan. Makan pulang barataan. Lalu kemudian Nabi pun pamit berterima kasih Sayyidina Jabir bulikan. Ternyata ujar Sayyidina Jabir, "Begitu kubuka wadah tadi sedikit kada begarak isinya." Coba. Nah, rumah itu sekarang jadi masjid. Kada rumah lagi, sekarang jadi masjid. Tempat saksi bisu di mana mukjizat Nabi keluar, yaitu memberi makan ribuan orang dan makanan ini kada begarak sedikit pun. Di mana datangnya makanan ini kalau bukan dari sisi Allah? Tuh, sahabat memakan makanan lain masakan manusia. Kalau dulu malaikat, anu, urang-urang Hawariyun meminta kepada Nabi Isa, turunakan makanan mulai langit, ini kada mulai langit. Langsung aja Nabi kaut ada, Nabi kaut ada. Kada habis ribuan orang memakan. Coba. Nah, itu wadahnya di Madinah. Kada jauh dari masjid di hadap itu. Cuma kita masuk gang sedikit ada masjid. Nah, di situlah tempat terjadinya karomah tadi. Nah, itu bukti apa nang di sisi Allah kada mau habis. Akhirnya setelah aku memikirakan ayat tadi, jar sidin, fabadzaltu mahsuli, maka aku, jar sidin, akhirnya membagikan apa nang kudapat daripada dunia untuk mencari ridho Allah. Artinya kada kusimpan sorangan, ya bebagilah sedikit sorang lawan kakawalan semampuku. Fafarraqtuhu bainal masakin, aku bagikan kepada orang-orang miskin, liyakuna dzukhran li indallah, supaya itu menjadi bekalku nanti di hadapan Allah. Itu jar sidin nang kutangkap. Jadi tiga kesimpulan sudah. Satu, aku tahu bahwa orang memilih kekasih. Tapi ternyata kekasih itu beraneka ragam. Ada nang mengawani waktu nyaman, ada nang mengawani waktu sehat, ada yang mengawani selama hidup, bila mati kawin lagi inya, dan seterusnya. Maka aku pilih, jar sidin, kekasih nang kada memisahi aku selamanya. Siapa? Amun Nabi itu jelas sudah kada mau memisahi umat. Sampai ke akhirat umat itu dicari oleh Nabi. Dan aku beramal untuk menjadi bekalku di dalam kubur. Dua, ujar sidin, aku selalu mengikuti nafsuku. Tetapi aku memikirakan Allah berfirman bahwasanya surga disiapkan bagi orang nang melawan nafsunya. Maka untuk mendapatkan surga itu aku memutuskan lebih baik kulawan aja nafsuku. Tiga, aku sadari aku ini becari tarus dunia. Dan dunia ketika kucari, kudapatkan, merasa mencarinya ngalih, memingkutnya pun pisit. Tapi akhirnya aku tersadar dengan firman Allah, apa yang di sisi Tuhan kekal, yang ada di sisimu akan habis. Mun kusimpan jadi hemat habis jua. Amun kusumbangkan ketika aku batamu kena imbah mati. Ah, sudah di sini aku bagikan kepada orang-orang miskin dengan harapan inilah titipanku lawan Tuhan. Aku berkirim. Seandainya pian tahu Haji Fuad ini tulak badahulu daripada pian. Tahu, Haji Fuad tulak badahulu ke Mekah. Haji Fuad misalnya tulak bulan November, pian tulak bulan Januari. Tapi bawaan pian limpat banyak, lalu pian berkirim, Haji Fuad, aku berkirim lah barang, bawakan badahulu ke Mekah. Maka pian menitipkan tu dengan tenang. Kenapa? Karena tahu pacang tatamu di Mekah. Maka julung aja, kada takutan julung. Kenapa? Karena tahu ini titipan, bawakan, kena bertemu di sana. Maka begitulah ujar beliau, dengan sedekahku tadi aku titipkan karena aku tahu bahwa ini akan aku temui kelak di hari kiamat. Nah, ini tiga kesimpulan, tiga ni gin luar biasa, belum tentu kita kawa memakainya. Mudahan kawa memakai sedikit-sedikit. Kesimpulan keempat, wallahu a'lam bisawab, ada delapan, lima lagi kalau to be continue. Jangan aja. Bersambung. Kadanya nang pelem, ya bisa bersambung. Pelem apa tuh ngarannya? Pelem anu apa? Wahini nang rame apa? Apa? Ikatan Cinta. Di mana itu? Di mana? SCTV. CTI. Kada tertonton lagi wahini TV. Anu, jarang wahini orang nonton TV. Orang tuh banyak nonton HP, orang nonton TV. TV ngalih dianggung ke mana-mana. Mun HP nyaman dianggung ke mana-mana. Wallahu a'lam bishawab. Mudah Allah mengampuni dosa kita. Dan kita berdoa jua untuk semuaan orang nang mendahului kita, terutama nang kejadian beberapa hari lalu di Malang. Itu mudah-mudahan umat-umat Nabi Muhammad yang mendahului kita ini mudah-mudahan husnul khatimah mereka. Mendapat rahmat yang Allah, diampuni segala dosanya, dan mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan, kesabaran. Kita berataan jua mudahan selamat dunia akhirat. Panjang umur, sehat afiat, bi khairat wa afiyah. Ala hadhihi niyah, ala kulli ma nawa bihi salafus salih ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تضيع بركات علومهم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.